menjadikan telinga dengan tujuan untuk mendengar kebenaran, mendengar kelimah-kelimah suci, mendengar ajaran-ajaran daripada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga Allah menjadikan mulut kita ini dengan tujuan untuk memperkatakan kebenaran, untuk menceritakan kebenaran, untuk memperkatakan sesuatu yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga lah Allah jadikan tangan ini dengan tujuan untuk memegang benda-benda yang baik, memegang benda-benda yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga lah Allah jadikan kaki kita ini dengan tujuan untuk kita halakan ke tempat yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi anggota lahir manusia ini Allah jadikan ada peranannya. Saya ulang lagi, mata peranannya melihat benda yang baik, telinga peranannya mendengar benda yang baik, mulut peranannya memperkatakan sesuatu yang baik, tangan peranannya memegang sesuatu yang baik, dan kaki peranannya melangkah dan menghala ke satu tempat yang baik yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian manusia ini ada tubuh halusnya, tubuh batin yang dikatakan qalbun itu ataupun hati. Allah menjadikan tubuh halus, Allah menjadikan batin manusia, Allah menjadikan hati manusia ini ada peranannya. Peranan hati untuk menerima ilmu pengetahuan, peranan hati juga untuk menerima hikmah, peranan hati juga untuk menerima makrifat, peranan hati juga ialah untuk melakukan hubbullah, mencintai Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga peranan hati itu untuk talazzuz bi zikrillah, iaitu merasai lazat mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ini dia peranan hati. Mengapa hati itu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala? Dengan tujuan hati itu dapat menerima ilmu yang sah, ilmu yang menjadikan manusia takut kepada Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang menjadikan manusia tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang menjadikan manusia itu akan menjadi orang yang baik, akan menjadi orang yang berakhlak, akan mematuhi syariat Allah Subhanahu wa taala. Ilmu hikmah, ilmu hikmah ni ilmu yang tersirat, ilmu yang kebanyakan orang tidak dapat melihat. Hikmah ini merupakan ilmu di dalam ilmu. Ilmu hikmah ni hanya orang-orang yang tertentu saja yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang jiwanya benar-benar bersih. Kalau orang yang jiwa yang tidak bersih, dia sekarang boleh menjadi orang alim saja, tetapi tidak akan menjadi hakim. Hakim itu lebih daripada alim. Tidak mesti alim itu hakim, tetapi hakim dia adalah alim. Jadi ilmu hikmah itu ilmu yang tersirat, yang kebanyakan orang tidak dapat menjangkau dan melihatnya, kecuali orang-orang yang tertentu yang hatinya benar-benar bersih. Itu juga Allah jadikan hati ini tujuan makrifah Allah, mengenal Allah Subhanahu wa taala, hingga rasa takut kepada Allah, hingga rasa cinta kepada Allah. Maka dengan rasa takut dan cinta kepada Allah itu manusia akan tunduk dan patuh lahir dan batin kepada Allah Subhanahu wa taala. Tunduk dan patuh kepada Allah lahir dan batin, itulah disitulah keselamatan manusia di dunia, lebih-lebih lagi keselamatan manusia di akhirat. Begitu juga lah Allah jadikan hati ini dengan tujuan agar rasa lazat mengingati Allah. Bukan sekadar mengingati Allah, tetapi lazat mengingati Allah. Susah untuk mendapat rasa lazat manakala mengingati Allah Subhanahu wa taala. Inilah dia peranan hati para hadirin yang dihormati sekalian. Jadi kalaulah manusia itu lahir dan batinnya kembali kepada fitrah semua jadinya, kembali bersih seperti mana yang dikehendaki oleh Allah, yaitu tubuh kasar manusia dan tubuh halus manusia ini berperanan semula, iaitu dapat tunduk dan patuh kepada perintah Allah SWT, atau dengan kata-kata lain seperti mana yang kita telah huraikan tadi, maka itulah yang dikatakan orang-orang yang benar bertakwa, ataupun orang-orang yang salih, ataupun orang yang sehat lahir dan batinnya. Tetapi kalaulah tubuh kasar manusia itu dan tubuh halus manusia itu tidak dapat dikembalikan kepada fitrah semua jadinya, tidak dapat dibersihkan, hingga dia tidak berperanan
seperti mana yang dikehendaki oleh Allah SWT. Artinya tubuh lahir dan batin manusia itu, tubuh kasar dan halus manusia itu tidak sihat. Orang yang tubuh lahir dan batin yang tidak sehat, maka mereka itu bukan orang yang bertakwa. Mereka itu dikatakan orang yang durhaka kepada Allah, orang yang asi, orang yang fasik, orang yang mungkar, orang yang zalim kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga mujahadah kita dan moga-moga puasa kita sebulan Ramadan itu telah meletakkan diri kita kepada fitrah semua jadinya, iaitu dapat tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa ta'ala lahir dan batin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saudara-saudari para hadirin yang dihormati sekalian, untuk meletakkan kedua-dua bentuk tubuh tadi kepada peranannya atau kepada fungsinya amatlah sulit. Terpaksa melalui mujahadah yang bersungguh-sungguh serta dapat memperhatikan cara-cara untuk melaksanakannya. Oleh itu, perkara-perkara di bawah ini hendaklah diambil perhatian. Yang pertama, hendaklah mengkorbankan tenaga sungguh-sungguh bermujahadah, membersihkan diri serta meminta selalu pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana Rasulullah SAW pernah berdoa di dalam hadisnya, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Makna yang lebih kurang, wahai Tuhanku, berilah diri aku ini sifat takwanya, dan hendaklah bersihkan dan engkau bersihkan akalnya. Engkau yang sebaik-baik dapat membersihkannya. Engkaulah yang mengendalikannya dan engkaulah Tuhan. Doa ini para hadirin yang sekalian, elok kita hafal dan kita jadikan doa agar kita dapat bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala, agar Allah membantu kita untuk membersihkan lahir dan batin kita, hingga kita dapat meletakkan diri kita kepada fitrah yang semua jadi, iaitu dapat tunduk dan patuh kepada perintah Allah lahir dan batin. Itu yang pertama. Yang kedua, untuk membersihkan diri, hendaklah memberi maaf serta berlapang dada terhadap orang-orang yang membuat jahat kepada kita. Yang ketiga, untuk membersihkan diri kita lahir dan batin, hendaklah kita jangan mengikut langkah-langkah syaitan. Jangan kita mengikut jalan-jalan syaitan, jangan kita mengikut apa yang telah digariskan oleh syaitan, laknatullah alaih. Kerana syaitan itu tidak lain dan tidak bukan kerjanya untuk menyesatkan manusia, kerjanya untuk merosakkan manusia, kerjanya mendorong manusia itu agar durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu untuk membersihkan diri kita, kita nak memperhatikan jalan-jalan syaitan agar jangan kita tertempuh jalan-jalan syaitan. Kalau kita tertempuh jalan syaitan, pastilah kita akan tersesat daripada jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itu kita durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, jangan suka menyiarkan kejahatan kepada orang mukmin secara langsung atau tidak secara langsung. Kita tidak dibenarkan menyiarkan kejahatan orang mukmin di tengah masyarakat hingga mereka mendapat malu. Kalau kita dapat menghindarkan ini juga satu jalan untuk dapat kita membersihkan diri kita lahir dan batin kita. Yang kelima, hendaklah kita menahan lidah daripada memperkatakan kejahatan orang lain kecuali mengikut syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saudara-saudari para hadirin yang dihormati sekalian, bila kedua-dua bentuk tubuh tadi dapat berperanan mengikut kehendak Allah Ta'ala atau berfungsi, artinya manusia itu telah tunduk lahir dan batinnya kepada Allah. Inilah yang dikatakan taslim, ataupun dengan kata-kata yang lain, khudu' wa inqiyad. Al-khudu' wal inqiyad, tunduk lahir dan tunduk batin. Bila manusia kedua tubuh lahir dan batinnya tidak berfungsi atau tidak berperanan mengikut kehendak Allah, manusia itu tidak akan dapat lepas daripada sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat yang tercela seperti riya, ujub, sum'ah, hasad, pemarah, pendendam, bakhil, qama, hubbul jah,
hubbur riyasah, gila puji